Pʋʋsame groupe wa la wẽnd la tɩpa pʋʋsa groupa fãa gilli neb nins n be ne tõnd sɛka ne n ka ne tõnd sɛka fãa pʋʋsa fãa gilli bara beeme tɩ dũniyã yiibu neb nins n nong fo wa neb nins n gis fo wa. Donc sã yeelame tɩ fu-sõngã yẽnda neb n yĩmb yĩnga sõng soabã yĩnga ya yĩnga ne tɩ d zĩ ne tɩ sẽn kẽnga ya wali la Abdurahman Sawadogo wẽnda tɩpa depuis yaba yo d na bɩ kɔtɔ dugr ya bobo gilaso la d paama Côte d'Ivoire taabo ya tẽng ning sẽn boond tɩ yaba yo wã sã n tɩ rũndã me a ra kãsema sẽn kẽnga yaa Abdulaziz Sore yẽ me tara tournée ya kudbd zamane yẽ me tara tournée weebu sã naasã fãa d ya prɛ rat tɩ yɛka be tɩ nem t'a le 1er février wã bɩ ya yaba yo ka n paas ne de wã. Donc d pa tar noor n pʋʋsde sek wa rɩɩla Abdurahman Sawadogo ya mam nong n taaga ya mam tɛɛnda moyen pa moyen pa n ka be moyen pa waoogame la sek kãngã taab paoogame nimbãan-zoeere ne sugri la gãneg n menga a seka kãname ned n be be n pa tar seka n tara põs sʋk menga la sẽn tar yãba la a kõn la yã tara sik n menga t'a bas tɩ droogre a sek kãngã taab paoogame zigr kõnda koɛɛg la yãmb sẽn kelgd woto yaa mam tɛɛnda la woto mam bas n yam soaba ning sẽn loeea a zigr kõnda pãnga la woto ya waliyu la Abdurahman Sawadogo tɩ na n kala woto tɩ video sẽn yɩ wʋm pʋga noomã yita wɩsgɔ noomã yita sẽn zemse. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.